Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Gouvernman pe vinn biento avek enn nouvo plan stratezik pou sekter delo, alor ki proze konstriksion baraz Rivière des Anguilles pe avanse. Nou pe mark azordi lazourne mondial delo. Proze konstriksion 200 lakaz dan Mare d'Albert finn konplete a 50 %. Bann lotorite finn fer enn site visit dan sa rezion la pou konstat lavanse de sa bann travo la. Lemision Focus pou axe azordi aswar lor devlopman ekonomik, bann mezir sosial ek bann proze konstriksion dan pei. Enn emision ki ou pou kapav swiv apre zournal 7h30. Konsiltasion pre-bidzeter finn kontigne azordi. Business Mauritius, Mauritius Bankers Association ek Lasosiasion de bann asirer de Maurice finn prezant zot bann propozision dan sakenn de zot sekter a minis Finans. Dan Rodrig, sef komiser François Grandcourt finn prezant bidze 2024-2025 azordi tanto. Ek nouvel deor, Nasion Zini finn adopte enn rezolision istorik lor itilizasion intelizans artifisiel dan enn manier responsab. Gouvernman, avek soutien Lazans Fransez Devlopman, finn koumans fer enn letid pou revwar politik nasional konsernan sekter delo dan Moris, enn plan stratezik pou answit met an plas. Sa 22 mars la, nou pe mark lazourne mondial delo. Se enn lokazion pou fer enn pwin lor sa sekter la dan Moris. Bann lotorite konserne pe atir latansion lor linportans a konserv delo. De lot kote, konsernan proze konstriksion baraz delo dan Rivière des Anguilles, preseleksion de bann soumisioner li ankour. Zestion delo, parey kouma ninport ki sekter, li bizin adapte li a evolision sosio-ekonomik enn pei. So mobilizasion kouma enn resours, bann infrastriktir pou konserv li, so distribision, se bann eleman ki fer parti enn politik nasional e ki pou revwar apre 10 an. Avek led Lazans Fransez Devlopman, gouvernman pe fer enn letid ki pou amenn a enn plan stratezik pou sa sekter la. Diran bann peryod pliviometri defisiter, peryod sek, e bann litoral parfwa gagn problem fournitir delo. E nou kone ki ena boukou bann proze ki pe devlope dan bann litoral, lwes, lenor, etsetera. E ena boukou bann lotel osi ki pe vini. Nou pou bizin reviz, dizon, lapolitik de kouma pou fer enn desalman. Eski nou promot desalman ou pa? E kouma pou fer li, lor ki nivo pou fer li? Antretan, ena bann proze ki ankour. Inn fransi enn letap inportan dan proze baraz Rivière des Anguilles, preseleksion bann soumisioner inn demare. Se isi lor 200 ektar terin ki pou aranz sa rezervwar la. Li pou ena preske mem kapasite ki Midlands Dam, setadir 13 milion met kib delo. Aktielman, kouma nou deservi lesid, se apartir de Rivière du Poste e Mont Blanc, e anmemtan, ena bann foraz, etsetera. Me pou et enpe pli secure dan nou bann supply, seki nou pe al fer, se lakonstriksion di baraz de Rivière des Anguilles. Dapre bann lezislasion, e se kan ou ena enn proze konplex ki koute, lerla, seki ou fer, se ou ena enn staz preliminer ki ou fer. Sa staz preliminer la, sa nou apel sa pre-qualification exercise. Rezervwar la pou vinn soulaz 40 000 lakaz ki ena dan sa rezion la, sirtou an peryod sesres. Delo la pou servi osi pou agrikiltir. So konstriksion pou dire 3 an, pou ena osi bann stasion tretman avek li. Kalite delo dan Moris, li respekte bann norm internasional ki etabli par Lorganizasion Mondial Lasante. Delo potab, li aksesib a tou dimoun. Moris, li enn de bann pei kot akse ekitab a delo enn realite. Se seki direkter zeneral CWA finn dir azordi tanto, finn ena kou danvwa bann lazourne port ouvert dan La Marie. Nou dan stasion water treatment dan La Marie. Isi, nou prodwir anviron 130 000 met kib delo potab ki respekte tou bann norm internasional. Lakalite delo a Lil Moris, nou pou bizin align li avek le Drinking Water Standard, ki ena bann paramet pou ki nou fer bann analiz. Se sa Drinking Water Standard la, li establish par WHO, World Health Organization. E nou kalite delo, li meet sa bann requirements la. Savedir se bann analiz ki nou fer dan manier kotidien, tou nou rezo de la CWA, from treatment, mem avan, the raw water, ziska lalign, ziska consumer tap. Nou fer bann tes mikrobiolozik ek nou fer bann tes chimik e osi biolozi osi, ki ena pou bann alg, pou mikrobiolozi, nou gete si ena bann bakteri dan delo, e pou la chimi, se nou pou get pH, turbidite, ek nou pou get si ena bann nitriman osi dan delo, kouma nitrat, fosfat ek nitrite dan delo. Tou bann paramet la, nou analize. Moris kapav fier ki li dispoz enn servis asenisman an o ki sir konpare a anviron 2 miliar dimoun dan lemond ki napa gagn akse a delo potab. An sa lazourne mondial delo la, li inportan ki rapel linportans delo pou laprosperite ek lape. Le gouvernman, la CWA, le minister de Lenerzi e de Itilite Piblik pe fer boukou zefor pou amenn delo a lapopilasion, e sirtou par rapor a la modernizasion de nou bann rezo. Bon, setadir nou bann tiyo, ena boukou, boukou, donk, dan landrwa, dan plizier rezion, donk, ki nou pe travay. CWA ki finn selebre delo zordi apremidi avek linvite doner, Vis-Prezidan Larepiblik Eddy Boissézon, ki finn rapel linportans napa gaspiy delo. Kan lapli tonbe, nou bizin kapav rekolte nou lapli e pou nou kapav lav nou bann loto, lav nou peron, lav nou miray. Mwa, mo krwar ki azordi, nou bizin pran konsians, parski, kouma nou pe dir koumsa, water for peace, nou bizin pran delo pou nou gagn lape despri. Savedir ki nou kone, kan nou rant nou lakaz, nou kapav pran enn dous, nou kapav kwi nou manze, nou kapav lav nou linz. Pou mwa, se tre inportan de pran konsians ke delo inportan. Ti osi prezan bann depite de landrwa PPS Gilbert Bablee ek Ashley Ittoo, ainsi ki mer Vacoas-Phoenix Mike Mangar. Bann gagnan bann diferan konkour finn rekonpanse, bizin kone ki piblik pou kapav vizit isi dan Lamari apartir demin. Madam, misie, konstriksion 200 lakaz dan Mare d'Albert par New Social Living Development finn konplete a 50%. Sa proze la pou pare disi septam sa lane la, 10% de sa bann lakaz la pou rezerve a bann benefisier NEF ek 4% a bann dimoun ki soufer dan andikap. Yer, Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo ek bann lezot minis ti al fer enn site visit dan Mare d'Albert. Lor enn terin 10 arpan dan Mare d'Albert pe mont 200 lakaz NSLD. Deza ki zot finn konplete amwatie, sa proze devlopman la pe kre boukou lantouziasm parmi bann dimoun ki pe atann kan zot pou vinn propriyeter. Se enn bijou, enn zoli kado. Li pa parey kouma bann lakaz lontan, kouma zot dir, bwat zalimet, pi kan ou rantre mem, so koudey lot. Avek enn bi mont 800 lakaz lor 38 sit atraver pei, Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo dir ki lamwatie bann lozman New Social Living Development, NSLD, zot sitie dan Mahebourg, Plaine Magnien. 38 sit konstriksion ki previ pou 8000 lakaz, 37 sit deza an konstriksion, e nou ena sink a sis sit kot nou deza ariv pratikman lamwatie konstriksion. Ki fer ki se avek konfians ki nou kapav dir ki dan deziem parti de lane, nou pou ena boukou nou bann lakaz ki pou pare pou et livre. Antou, pou ena enn total 700 lakaz dan sa rezion la, seki finn konfirme par minis Infrastriktir Nasional, Bobby Hurreeram. Nou ena isi a Mare d'Albert, nou ena 200 lakaz adisionel dan Grand Bel Air, e nou ena 300 lakaz NHDC ki'nn pare lot kote sime. Alor, zis dan la sirkonskripsion zordi, nou ena, dan bann semenn, dan bann mwa a venir, se 700 lakaz ki nou pe koze pou bann abitan de la rezion. Gouvernman finn egalman vot enn bidze 2,2 miliar roupi pou asire ki pena okenn problem drin dan sa bann zone konstriksion la. Tou sa bann konplex la, li ena drin andan, me sa drin andan la, kan li ramas dilo lapli, ki enn gro danze zordi avek sanzman klimatik, kot li al zet dilo la? Li pa kapav nek zet li dan bann drin ki pa ti'nn adapte pou 200 fami adisionel. Ena enn travay zigantesk ki pe fer pou kree oubien pou amelior rezo drin off-site, andeor di sit. Nou kapav asire ki kan nou vinn inplant bann konplex NSLD, lapli napa enn danze, gro dilo napa enn danze pou dimoun ki res lor lesit, ni pou bann dimoun ki res andeor lesit. Bizin kone ki 10% sa bann lakaz la zot rezerve a bann benefisier NEF e 4% a bann dimoun ki an sitiasion andikap. Sa proze la pou fini ek pou remet lakle a bann propriyeter an septam sa lane la. Repiblik Moris, modernizasion ek Eta Providans, se tem lemision Focus azordi aswar. Nou pou abord devlopman ekonomik ek bann mezir sosial dan pei. Bann ekonomis, sindikalis ek bann iniversiter pou prezan lor nou plato pou diskit, antre ot, lor pansion, ledikasion, lasante piblik, bann infrastriktir ek ankadreman de bann travayer. Lemision Focus a swiv aswar lor MBC1 ek MBCSat, zis apre zournal televize. Konsiltasion pre-bidzeter finn kontigne azordi. Bann reprezantan Business Mauritius finn abord bann mezir neseser avek minis Finans, Dokter Renganaden Padayachy, pou ogmant konpetitivite dan pei ek ainsi permet a lekonomi morisienn a mintenir enn bon dinamik lor plan internasional. Anou ekout Anil Karimjee, prezidan Business Mauritius. On a parlé de comment est-ce qu'on peut augmenter la valeur ajoutée, comment est-ce qu'on peut augmenter la productivité. C'est pas seulement la compétitivité interne, mais c'est la compétitivité vis-à-vis des autres pays qui compte. Alors, c'est ça qui est important. On a parlé aussi de la connectivité, le port, parce que la connectivité est très importante. On est une île dans l'océan et on se connecte à travers trois moyens : le port, qui doit être efficace, l'aéroport et les avions, et troisièmement, digital. Et sur le côté digital, on a parlé sur le principe de la connectivité digitale, les technology stacks, mais aussi de artificial intelligence, et comment on peut utiliser l'artificial intelligence. Bann manm Mauritius Bankers Association finn osi prezant a minis de Finans bann priorite pou sekter banker pou prosenn lane finansier, enn reynion ki finn dire enn kinzenn de minit. Lasosiasion de bann asirer de Moris finn osi zwenn minis de Finans dan kad konsiltasion pre-bidzeter. Zot finn abord trwa size prinsipal kouma pansion, lasirans medikal ek lasirans pou bann masinn. Sekreter zeneral de sa asosiasion la, Vashish Ramkalawan, finn revinn lor linportans d'enn sekter lasirans ki rezilian fas a sanzman klimatik. Anou ekout li. Premie size ki mo krwar li tre de laktialite, se lapansion. Donk, nou finn abord la reform de la pension. E seki nou tre satisfe, se ke le minis est très engagé dans la réforme de la pension, dans tout son ensemble. Deziem size, se o nivo medikal. Kouma nou tou kone ki le sistem de la sante avek tou bann devlopman ki pe vini, li tre, tre inportan. Donk, biensir, lasosiasion des assureurs, li la pou amenn tou so soutien avek so bann manm, parski nou pou soutenir tou sa devlopman ki pou ena dan le sistem medikal, me pou nou kapav fer sa, nou bizin enn sekter dasirans ki limem li soutenab. Le trwaziem size ki nou'nn aborde, se konsernan lasirans loto, veikil. Nou'nn fek trouve avek sanzman klimatik, avek tou bann difikilte ki nou'nn gagne, linportans de bann lasirans. Le gouvernman, erezman, a ete tre zenere pou esey aport boukou, me nou osi, de nou kote, nou finn ena enn respons tre rapid, tre fleksib. Inir pou reisir, se lapel a linite sef komiser François Grandcourt pou so premie bidze. Bidze pou prosenn lane finansier 2024-2025 ti prezante azordi tanto dan Lasanble Rezional. Pou so premie bidze, trwaziem bidze Lalians Liberasion, bann dotasion finansier total de Lasanble Rezional Rodrig finn konn enn ogmantasion 24%. Li finn pas a 6,4 miliar roupi. Parmi bann mezir far, elarzisman lapis aterisaz Airport Plaine Corail, rekritman 800 post adisionel dan fonksion piblik ek distribision bann repa so a bann ekolie lor enn baz kotidienn apartir mwa out. Anou koz lor maladi kanser aster la. Pou ed lit kont sa maladi la dan Moris, group Seacare finn ouver so premie sant tretman kanser dan Floréal. Linogirasion de sa sant la finn fer yer an prezans minis Lasante. Sa nouvo inite tretman kanser dan Moris finn akeyir favorableman par minis Lasante. Dapre Kailesh Jagutpal, sa proze la li anlign avek vizion Premie Minis pou transform Moris an enn medical, pharmaceutical and biotechnological hub. O nivo direksion Seacare, zot finn soulign linportans pouvwar kolektif dan lalit kont kanser. C'est un projet sur lequel on travaille depuis presque 4 ans, qui permet aujourd'hui de traiter les patients mauriciens et les patients de la région, avec tous nos médecins, nos médecins mauriciens, nos médecins aussi français partenaires qui sont dans ce projet-là. On est capable aujourd'hui d'accompagner tous les patients qui ont besoin d'être traités, malheureusement pour cette pathologie. Dan Moris, laz mwayin enn dimoun gagn kanser, li de 63 an pou bann zom ek 59 an pou bann madam. Dan Floréal, bann intervenan inn osi met laksan lor linportans pou sansibiliz lapopilasion lor sa maladi la. Enn nouvo parkour lasante finn inogire merkredi dernie dan Souillac. Se enn proze Minister Lanvironnman ek Employees Welfare Fund. Li finn kout anviron 15 milion roupi. Seremoni inogirasion la finn organize an prezans de plizier personalite. Souillac ena dezorme so parkour de sante. Sa proze konzwin Minister Lanvironnman ek Employees Welfare Fund finn kout anviron 15 milion roupi. Li ena pou lobzektif ankouraz bann abitan sa vilaz dan lesid pei pou pratik enn aktivite sportiv. Li benefit pou bann zanfan, pou bann gran dimoun e mem pou nou bann zenn. Nou vinn la, nou kapav fer enn ti lamars, nou asize, nou relax. Health track, e pa pou ke le zenn, me sirtou pou nou bann gran dimoun. Bann-la pou kapav profit sa health track la, sirtou kan zot sot travay, pou fer inpe lamars pou zot lasante personel. Gouvernman pe met lanfaz lor lasante, lor lexersis, Employees Welfare Fund, san okenn ezitasion, nou tom dakor, nou pou ed dan sa proze la. Bann personalite prezan finn kapav dekouver nouvo infrastriktir ki pe met a la dispozision bann zenn ek mwin zenn. Se enn proze ki finn finanse konzwintman par le National Environment and Climate Change Fund e osi l'Employees Welfare Fund. Dan larezion di Sid, le minister de Lanvironnman pe anbark li dan enn seri de bann proze. Li vinn demontre ki le gouvernman li atas boukou linportans, biensir, avek tou bann proze d'infrastriktir, me osi le bien-être de la population. Inn fer sa plas la vinn enn health track e mo sir sa pou benefisie sirtou bann gran dimoun ki res dan lezalantour isi, li enn rezion rezidansiel, kot zot kapav profite pou zot lasante, pou bann zenn osi ki kapav vinn la. Nou'nn double pansion an mwin de 5 an e sa li enn, nou dir, li enn explwa. Dan boukou de pei atraver lemond, pe diminie ena plas pansion pou bann personn aze. Nou, a Moris, nou ena lasans ek kapasite avek nou Premie Minis pou travay, pou donn plis doportinite a nou bann personn aze. Se sirtou lapolitik di gouvernman pou gard enn bonn sante pou lapopilasion. Bann abitan Souillac kapav vinn la, kapav vinn fer zot lexersis, ek zot ena enn plas osi kot zot kapav rankontre zot bann kamarad, ek tou an prezervan lanvironnman. Sa parkour de sante, li fer parti d'enn seri de proze ki gouvernman pe met an plas pou amelior bienet bann abitan rezion Souillac ek bann vilaz avwazinan. Nouvel deor aprezan, Lasanble Zeneral Nasion Zini finn adopte yer enn premie rezolision istorik mondial lor lintelizans artifisiel. L'ONU pe ankouraz bann pei a protez bann drwa imin ek osi bann done personel par rapor a lintelizans artifisiel. Lasanble Zeneral l'ONU finn egalman rekonet potansiel de lintelizans artifisiel pou akseler ek permet bann progre ver realizasion de bann 17 objektif devlopman dirab. Madam, misie, anou fer enn pwin lor nouvel letan. Bann niaz ki sorti depi lest pou inflians letan lokal apartir aswar. De lot kote, pou ena bann divan modere ki pou afekte nou apartir demin. Previzion pou prosin 24 er, letan pou mi kouver aswar, pou ena lapli demin dan lest, dan lenor ek lor plato santral. Bann lapli la pou modere par moman avek bann risk loraz. Demin tanto pou ena bann lapli pasazer, sirtou lor lamwatie est ek lor plato santral. Pou ena osi brouyar dan sertin rezion. Tanperatir minimal pou ant 21 ek 23 degre lor bann oter ek ant 25 e 27 degre dan bann rezion kotier. Tanperatir maksimal pou ant 25 e 27 degre lor plato santral ek ant 29 ek 32 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest sid-est anviron 20 kilomet par er. Lamer pou azite andeor resif avek bann vag 2 met. Bann sorti andeor lagon dekonseye apartir demin tanto. Mare ot pou demin, li pou minwi 57 ek midi 23. Mare bas zordi ti a 18 er 41 ek demin matin, li pou a 6 er 56. Kouser de soley zordi ti a 18 er 18, demin soley pou leve a 6 er 14. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. Swiv zournal televize 7 er 30 lor MBCN. Bonn sware lor bann chaîne MBC.